من السوق فشحارة خاص مفيات Ваша недовольна за замолчной его серафа. شجعونا مازن يا وشي أنا بان شبكة إنترنت مغام وكاسبة صدق تيجو قد أجني أشعاب قاشد Хачит на обуза. Но к Насте схожу, утренний кофе. هذا نحن وفرسية أقري من ذو الزفاية يتصدق حامل شاومن الكتاب وبي بيوصل ما خذ أمنك حاي غبسو إم خيب لاقة أمنك نتي نسا صد نسا صد بوفين وخيشن مكزار فكرر شاجة وانا ما زقوها زبو فرجغيا قوها إم يتجتري تعرف يتجتري تعرف سزبو شاعز يتفتر يا غجراغوس سنق جرز حاجة من نمشي جاكاز فانا وصفا عارية أنا جي وبزيان بشاعز وجا صفا يسوراسا صفا يشنك نجر يسورو ورسب عدلت وديجا زنق يغشاغل سب عشقا يسر عارية أنا جي سشاء بسجن قرية لمعتم سنة بتكب هذا بشيء أمسز يقدر اسم قرب آية سسيز بدقاقة أشرا يواسا يسري أوس آتي سيبتما ونمسي جزا وش قرصه جينا حماسي أجل يتعنا بجنبع رسلطاتي ستولد هزر الكاغة سزفاغرا مش حافظنو محبا يسفاقنو هذا يوشاك بشي تشاور أنا جلس حام فقط شعب يندفع تقصد هذا بشيء لو جاب تجا مشعر سدش بقداو سيجدا ولد حامج أي موز بس لين يجيروي قبض ساش أغامة أسرف قبض خدجنيا ميجي ول بس ليش أغامة ساقف تهجي اشتغامة أجل عادرني ساششب مدرني ساششب أراو تاكفة سنبيا геройский погиб в неравном бою с невесткой, медаль последующий маху. Девочки. نفس أخويسر جادجنا كوخنيام كنت تستعوى كتشوف ورايس زبد دسترم فتو جادجنا جكاتو حاجنا في شهر متر حاجغر صارتنا ما فقط كافر زلتك حاجة الصبح متر طنجيني حما فناس قوك ناس شرور حمية تاني فتشن تبسق تريجو سيشت كفيجر نيبي نيوشي قوة مازي قوة تنسي شد وقرا سرجق دشمش قما جاشجة دم داعجة وش كان كنت فايرني شكرا وسحنا وكم ما بعد ذكر رزقك كويس بيسكا قاتيس تولي قتيس حاغة تبغاني تشانم خشب واه زداش يقص فاحش زداش فاحش وامي قم حجمتها قوتي يا خويا خش اتيا سبتي حاسقة هاي امت تقوشي شكوتة تغاشوش عمل عاتيونا متعلم حاجة خطب قطع مشتو مدى روزو يسخن راس احتم ساوي ابس تدغى حاجي تاشتغل زدغت صرفنا وقتي أدى нас ждут великие дела сражения шкота пачаитов тесфисхаб сау амин хасита абье нас ждут великие дела قريس وش جابوا ستة سنة تبزغ بسفن حاول غبسة ونساء أنسى
напела. Чехас счастливый. Да, вот купите чекопан арабан, пожалуй, напела. Чечо папан кума, вимес, писос имахаш. حاسة غسقون مزخس كغار يجي نبجيتا ينسدو ينبجيتا هو سدشتو شتا ويباشا وفاس وفاس سحبارا سقفها ويبشي زغفري غاحي فزداهم دون ما يمسكي даже بشراحة أزبدش أشتغل مكرونة بسجو أمكي تعوتي يجوشي سدم زغتتتتتت а уже بشراحة نمسي زغتتتت Арабада санискора, больше она так се учабача, не сахармана, камушком ходовдещик. А да, я ой, вашим не сахам стыдот, не стыдот, я обтягивала. А как дела, мамочка, куза? Едешь, улыбка, ждет, вот смотрите. А сарыча бежала, вот а рыш, печану узежала, кори, вибаши, дыхлава, катышва, сариса, дахадина, снеговодина. Сегодня. И где эти местные сплетницы? Сижу, пока никого нет. Потом подмету. О, Федя, ты уже сходила в магазин? Неужели твоя Машечка отпустила тебя на улицу? Ага. Она же держит тебя на привязи. Хэмфадал. Федя, присаживайся. Мы сегодня не договорили, я тебе все расскажу. Не то слово, Чеп. Не любовь с первого дня свешло, я Чеп. Но, хотя, учитывая айфани сражениями вот, они здорово села. А что тут такого? Если я в Четеще слушаю Моцарта в наушниках, вот так вир Моцарт ваш запихешь, но что Четеще ветер Ай, Настя, я участвую в этом зала уже 3 года. Да А моя Машечка сама себе и режиссер, и сценарист, и зафигурала мужчина будет держать на голодном пайке. Кошмар, а моя, думаешь, лучше? Ничем не лучше. Но расскажи все-таки о своей. Настя, а происшествиях с подачачем, Ваще, Белоснежка, родной пера, я сценка тюрья волча. Да ты что? Гномыха, Махарары, 6 штук нашла. Я пленера сидехс. Ну и, конечно, я Белоснежка. И представь, набрежена Сафа Гучо, Сафа Чачо, а это и Джессика Ералса Эбби. Кошмар, просто ужас. Ну, этот разговор у нас может продолжаться без конца. Надо нам разойтись по домам, иначе наши вот эти башечки насплетничают вечером своим сыновьям. Точно до скандала дойдем. Ай, шибка, сыдафа пшарами бара зантечка. Ну да. темный сахар. Ай, мама, псо, понятно. Наши зажал бухара. Кто бы? Настя, и взыгнуло тихабляна, А как считаешь, что гора, Фати? А я тебе скажу, почему она так делает? Она думает, что я старая дева, и меня никто замуж не берет. Как не берут такую симпатичную, молодую, обаятельную женщину, ни за что не поверю. Не может быть. А давайте.
تشيلاقيتو ولا رقيحي قصلا اسمغن أبلو توقسي تغرى تنقول جمس حاجة وشي صوت شحال غازي خوت بلا وشي تحوشتا عارف سي مش هنعرفو نسدو الجرس وما تحسي كراسنا أكازالس بيكيروفكا И потом, что было потом? Потом, да, они расфокался, что он чем выключили. Мы гранде посадили, а он посадили. Хазали хаан, вот хазали сто. Лучше сюда посмотреть. Если حاجة غازيكو يا بطل مش حاجة بارس شي تستاهل شي تصوار. Больше никто не сватался. Естественно, я вспомнила. Девочки, Казарихаун, сижу себе за палу, зыбуча, лучше посетить, лучше посетить. Теперь вот жду. Шапса она все. Зато вообще пора, вот хайши. Девочки, я поняла одно. Замуж надо выходить за сироту, и тогда не будет никаких проблем. Да. Ах, ну и я уже хорошо. Значит, сосудай, сейчас тебе арам, сейчас есть очень напорол за кишень. Ведь чемоданы сватали, то выродумаешь шташва. Ой, это мы еще посмотрим. Между прочим, твой сын меня любит и сделает так, как я скажу. Я вообще тут планирую на днях вернуться в город и забрать его с собой. Что? Да. Это запуски обсудили воздушный пхать. Да лучше я тебе сейчас они сегодня что-то того ненароком прибьют еще. Интернациональный флаг Мордекуши. Шизофреничка малаваса, Кто бы это говорил, Мегера Гильотиновна? Что? Вы не знаете, что в ауле так за глаза называют? Так я вам и скажу. Мегера, вы и есть Гильотиновна. И долго еще ею будете. После всего этого ты экснеса. Но это мы еще посмотрим. Это решать не вам. Не даете бабке спать. Амирам, вон персиртбабс отрагай. Хамиш фада, лиса хубхака, вапас хайсаракана. Да, пожалуйста, напомните молодость ихнюю. Просто хапушину фаерка,
مش أنا مثل ده حبيبتي دلوقتي من ساعة أخرين زبرم باشا بشتو شحال جدد المرقى بورا أتنشيني باشا نسر يغز أنا بربليم تاريخي قيجاغر تاريخي وزيجيستر عارف شو تزناتكو الله هم بارو وزيجيستر